Pwehki ansou ahi wahu pahn patehngete me tieng mwohn. Kiht CNLM pil kaidehkin se pil patohwanohng oh iet duwen officers en nan pahr 2018 oh 19. President pahn kohdiong nan mwomwohdiso en Parau, iei Kaprin Johnny Ferdinand. Vice nan mwomwohdiso en Temwen, Grace Kalen Johnny. Secretary pahn patohdiong nan mwomwohdiso en Mahn, iei Pauline Johnson. Treasurer nan mwomwohdiso en Wapa, iei Nieko Jack. Sounkoul nan mwomwohdiso en Emaus, iei Eliorita Seilas. Sounkapakap nan mwomwohdiso en Owa, Sai Sansal. Sounkapakap pil kepinda udahn, iei Entiri Anthon. Program Director patohdiong mwomwohdiso en Sapwalap, Sohte Sansal. Pil ehu Program Director patohdiong mwomwohdiso en Pis, iei Ketparon Ruth Elito. Pekpek wiawi lohn senior level mwomwohdiso en sewese sapwellimarail lien pwe ren kak mwahu oh kehlail nan pahr kohkohdo. Ire, ren kakair duwen seiloak me kiht lien alem en MMCM patohla oh lel nan mwomwohdiso en North Guam, me inenen pak mwahu. Oh se pil patohwandier meirong tala 10,935. Kiht pil patohdahla nan mwomwohdiso en Saipan, mwomwohdiso siluh me lel mwo, se pil patohwandier tala 110 nan mwomwohdiso en Saipan. Ire ehu me I men patohwan ansou kiset me irail lien alem en North Guam, pekpek me re kak patehng lien alem en MMCM nan 2018 oh 19 ong ni program. Eri ire wet I pahn patohwan kitail. Kalahngan weliepen lien alem, me kitail mwurin irail officer kan,